na taon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, hindi kalilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at unawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection.
That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Emluelier Terra Padala. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkon ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulier, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Para sa kumpletong serbisyo, pag-abot sa printing as in electronics gadgets asin iba pa, uya ang Backspace Enterprise Large Format Printing. Makukuha sa Alisago Building, San Francisco, Nabwa, Camarines Sur. Ang Backspace Enterprise nag-offer nin mga midasunod na serbisyo arug kan tarpaulin printing, t-shirt printing, invitation card, product label, stickers, print and scan, PVC ID, lamination, e-loading, signal installation, CCTV installation, solar panel as in computer sales and services. Gabus yan sa Backspace Enterprise, Alisago Building, San Francisco, Nabwa, Camarines Sur. Owned and managed by Mr. and Mrs. Robert Lianza. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruwara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bamong gumagabloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Corn, bamong gumagabloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield that
Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo! pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Igwa ka din problema sa kidney na dulot kang diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantenir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina pagparapahaluyo na maapektuhan kan sa imong diabetes ang sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus.
Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield ko. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulian, aking pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Pwede mga tugang, yaong kita ngunyan sa programang Bicol Connection. Sa lado technical, James Soko. Yaon man sa information si Ricky. Kabayag. Tama ba? Sa transmitter site, yan man dyan si Ricky Sagayap. Yan. Yan. Tapos Tony Saison sa transmitter site and Engineer Abilin Don Toralio. Ito yung mga karonda. Nag-aantabay sa Facebook Live. Good morning and thank you. Kumusta po kamo gabos? Sa mga yaon sa mga harong ninda, nag-aantabay sa Transistor Radio. Good morning, good morning. At pamanlagod, permi kitang nasa maray na kamugtakan, asin narayo po sa ano pa man na kailangan, asin kagutuman. Dipisil pati ngunyan mag-disponir na sintabo, ano po? Magtaga tanom-tanom po kita nin mga gulayon, prutas sa mga bakanting lote or daga, sayang man eh. Sigo lamang pong magutos-gutos kaysa magpara bakal. Maray confirming agko ki pambakal, di ba? Tagabos na mga misis na masilibrar man kan sa indang Happy Mother's Day. Good morning.
Sana sa mga mister, yun naman ngunan magaling kan mga aki ninda. Yun naman mo na magluto, maglaba, maglinig sa harong, mag-asikaso kan mga aki. Tawan man lamang ning sarong aldaw na day off. An sa indang mga misis. Nangarig incentive man lamang maugmaman ang mga misis na mga sakripisyado, di ba? Kan mga mister, mga misis nag-iipno. Kaya dapat tanmaning kaugmanan sa ito pong mga misis. Intriga sa aga ang sweldo or sa Lunes dapat iintriga ang mga sweldo kan mga mister sa mga misis ninda kompleto. Sa mga aki man na mabati ni Happy Mother's Day sa mga mother ninda. Bakong puro lang kita bati, daw kung pasalubungan tama na pagkakan o grocery, dangan tawi man nindong sobrang agkoki ribo-ribong laog, Ay pagmati ko maugman mga mother. Sa kadaklan to sa nananadangog, puro I love you, ma'am. Tapos, I miss you, ma'am. Kung ano-anong pamati nin pagkamuot. Pero dawa namumutan ta, mga mamata, paipiti man nindo ning sobrang agkulamang laog na ribo-ribo saka grocery as in i-treat man nindo sa mga restaurant, or ipasyar sa mga pasyar. Kan sakripisyo maninda po na ang mga nanay, mga misis, mga mother nagdara sa sinapupunan nin siyam na kayong bulan kan sa mga aki. Dangan sakripisyo paano magdakula hanggang sa naging mga professional. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday man po sa Indo. May you have many more birthdays to come. Magpakanton man kamo. Sa mga Mr. and Mrs. masilibarkan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary sa Indo. Sana magdana yan, liputok as in garo na tangguli kahamis. Na sinisirom ang pagkamuot kan magago. The best po yan. Kang trust sa lambang saro, garo pangit nan iribanan, mari pa magsuruwayan na sana Pero kung ang trust nindo sa lambang saro, 100%, maray po ang iribanan. Pero kung ang saro dyan, udana kitiwala, parehas na kamo na udan sa trust or tiwala sa lambang saro, ang pinaka-the best, magsuruwayan na sana. Isa nag-iiribanan kamo na perming duruda ang lambang saro sa mga hero. Perming duda, perming anggot, perming garo makasalan ang saro. Pangit na. Kaya dapat suruay-suway ng una. O yan ang pinakadabis kan, suruay-suway. Kisa magparairibanan na mayong tiwala sa lambang saro. Useless po yan para sa kuya. Ang pinakadabis, pag ang iribanan kan mag-aragom, uda na trust, love. Pag man ang trust kasi wala na yan love O di anong dapat? So, na muna. Magbaralikan pag mga lula-lulo na. Ayan. Bilog na rin kunada, good morning. Sa mga merkado publiko, sa mga nag-aantabay, sa mga transport sector, sa mga driver, chopper, basta driver das with lover, sa mga parasira, sa mga parauma,
Sa mga negosyante, sa mga vendors, ay good morning sa endo. So mga vendors digdiyo sa Iriga City, mampalang katotohanan itong mga query man na ito ni Gigi Vargas, ni Konsyal Gigi, na sinasabing sinisingil ka na mga kolektor kang market ng 2% gross monthly income. Duman pa lang sa querying ito na sinasabing without issuance of official receipt, mayo na tulos po palang itong katotohanan. Kabutigan, sabi nga kaniba, kabutigan. Nasa market code pa lang is 2.45%. And gross annual income na sinisingil sa mga vendors or negosyante na pinag-i-issuean po ng resibo kan City Treasurer's Office. Kaya dapat malikay man po ang mga elected official, mga councilor, kung igwaman mga query itong may prueba, may complainant na may formal complaint or complainant, as in may witness and may dapat masasarigan na testigo or nagreklamo. Kung uda, hearsay. Ano ang intensyon? Ano ang epekto? Pero digdi sa Iriga, mas nagtaas po ang rental collection. Mas nagtaas ang business tax collection. Kabali na ini yung sinasabing nag-increase lalo. Bukod sabihin, nakukolektang tultol, ang rental, ang buwis sa mga negosyante, as in nagdadagos ng tama sa kabankang gobyerno na igwapong resibo. Compare ka itong previous administration na medyo hababa ang koleksyon. Kaya po bagaan Iriga City, permina sa nagayod ining third class component city sa enterong Kabikulan. Dapat sa presenting administrasyon, sa presenting komposisyon, set up, grupo kan mga miyembro kan sangguniang panlungsod na pinamamayaw ni Vice Mayor Itzel Di Maywat, dawa turog pwedeng gisungon na matabangan po nindo si Mayor Rex Oliva, asin ang mga empleyado, ang mga department head, mga barangay official, asin mga negosyante na mamanuan kung paano kita makakahawas sa pagiging third class component city na ano man lamang napataas para maging second class kita or first class city kan mga previous na mayor, as in elected officials, membro kan sanggunian sa syudad po kan Iriga. Ano daw ang mga criteria, ano daw ang mga qualification po para maging second or third class or first class municipal component city ang Iriga, Inot siguro pataason ang local revenue collection, padakulon ang mga investors, mga negosyante, digdi po sa satuyang syudad. Lalong-lalo na pag nag-i-increase man ang classification, nag-i-increase man ang pwedeng ira, lalo na po sa mga barangay. 36 na barangay sa di po syudad. Oy, sa mga parawiting, mga parabukid, ano lamang, ang STL digdi sa Bicol, nabubukis pa o dahi na. Sa mga sabongero, every Sunday na lang po daan sa endong buro lang. Maray man yan tangarig po na itong mga agit-agitan, adik-adik na mga bulangero, naharos pa sana, gusto roal daw ako kisabong, agwantaman kamo. Every Sunday na sana po ang buro lang sa mga cockpit arena. Pero itong legal na nag-ooperate.
Bawal po ang tupada ha. Pag nadakop ka mo, grabe, alang ka ang multa po kan mga nagpapatupada. So nagtutupada, so nagtataya sa tupada, pag nadakop ka mo, kan mga maskuladong membros kan CIDG, PNP, NBI, may multa po yan or may piyansa po yan. Lampas gayud 30,000. Magkaka-record pa ka mo sa NBI, magkaka-record pa ka mo sa PNP, kung ma-abroad ka mo, saro pa yan sa makakapaabala sa Indo. Dapat ma-maintain na mayo po ka mong record. Pag may kaso, makuha ka mong NBI clearance, police clearance, dapat maayos po muna nindo yan. Magastos pa ka muna yung kadakol. Kaya dahil magpara kinusong, dahil magpara turupada. Kung may plano ka mong mag-abroad, dapat perming malinig ang sa indong record para sa mga clearances na sa indong kukuanon sa mga ahensya kang gobyerno. Maraymang kung ang mismong presidente kan Pilipinas, Bongbong Marcos, asin ang pinakang ama kan PNP, ang nagdesisyon maging ang mga congressman asin senador na ang burulang tutugutan sana sa enterong Pilipinas tuyong Domingo. Tani ba kayo mga bulangan po, haros aral daw, igwang sabong. Ani ba man, sa sarong simana, 4 na gayo. Ani ba man, 3. O kaya man, ang ibang gigiribuhon pala niya kung kanin mga Pilipino, apira de los Obos, pira gabos, magpara sa rabong nasan. Maswerte po, itong mga nakikinabang asin ang gagana. Paano man itong itay? Itong perming napipirdiaros, ipabakal ang property, agko lang ikapusta. Ani ba pati, may babae nang nagpupusta, nagyabasabong. An sa diring aki, ipinagpapabakal na, agko lang kiibin. Agko lang kiikapusta. Paano po kung ang sarong babae, uda ng kwarta, uda ng ikakapusta, sa permi man natigma o kudaog, an sa diri niya na, an pwedeng ipusta. Kaya kung makaagum nin bulangira, no? Sa pagmayo ng ipupustang tirak, an ipupusta na an sa iya. Pamira. Kaya napuhay ka pa sir, naman. Ubos na. Dinagrahay na, didiretso na ako. Iya baga na po, at least kung maagom kita bago pa kasalan, para yung mag-inungaan. Uno nanti ka para bulang, sabongero. O masimbag mandiri. O di ungon mo man ang maagom mo. Uno nanti ka, sugarola, o sugarol or para bulang. Abo ko, pakasal na ka mo. Dapat uungaon yan, pero bibihira kayo mag-unga sa mga maaragom-agom. Kung baka kaya nga maangguta, ano man yata, unga-unta kung nagsusugal siya o nagsasabong, ano. Lalo na sa partikan babae. Makasupog sa lalaking papakasalan mo ang misis, ang magiging misis mo, na ungaon mo na bago pakasalan ng uno ika. Nagsasabong, nagsusugal, nagmamadyong, nagtutungit, nagpupusoy, nagbubulang. Baka tapirang ka. Ano man nga mga apot mo, dahil mo pangalan nga ako. Inaapot mo na kan mga bagay na yan. Imbes na magkadagos ang kasalan, bakit mapurnada pa. O kung napasubo na sa gaso, saka baka tapirangong kapag sa emong aagumon. Nagngiri na baga, no? Pero maswerte po itong mga nagkainaguman nan Mrs. and Mr. bakong mga sabongero. Yan ang totoo kayo. Bakong mga sugarol. Minsan po, igwang mag-aragom ng mga pareho sugarol. Nag-iiribanan pa nga ngayon sa sabungan sa iyo. Kaya lang po, ang mga parasugal, kadaklan kayan daog. Mangga naman minsan. Sa kapag mayo ng isusugal, manang pirak, pirmi ng mainit ang alimantak, ang payo. Oy, good morning kay Sister Marisa Mendoza.
ang saro sa mayaman-yaman duman sa parte kan Limassol Cyprus, ano? Ano daw kung mawarasan lamang kita kan biyaya, ano? Share your blessing kaya bagada. Sabi kan sa to yung mga kamaguran. Ay perming na ni si Hermana. Perming sharing niyo. Pati nga ni ang programa ta perming picture ka ni kaya dakol ang nagbubiyo. Sabi niya, good morning, ano? Oh, kaya good morning man sister, kumusta ka? Ano, magayong ka pa manggiraran? Sexy ka pa? Tati ba matabaong ka na? Inantugan kong mga 6 garo 6 to ang height niya. Alangkaw pa sa kuya. Mistisa, ano? Ara-artistahon, ano? Kaya biyaya kan mala Diyos kan magwaras nin kagayunan an mala Diyos aro siya sa nakasalo. Kaya medyo marayman an sa iyang kamugtak. Duman sa Cyprus an mga patatas duman kadarakula sir. Garo na nga payo mo kuya kadakula. An mga patatas, an mga orange duman abana. Puwerteng waray, managumon daw nga mga prutas digdi sa Cyprus. Kaya ang mga kulay ninda nagrurusa-rusa. Dita digdi yung kamahal kan prutas mga tugang. Gustong tama na magkakaning prutas. Garo baga itong ano kita aatak yun sa puso kan presyo. Ang mga prutas tadigdi, sige sana ang marahal mga tugang. Magin ang mga mayor na barakalon, sige ang marahalan. Dana basa nga niya akong nagbababa, naguhuros. Tas sige sana ang pataas. Di ba? Pataas ng pataas po ang mga barakalon. Kaya kadakol po ngunyan sa totoo lang, tika po asin nagtitios, asin nagugutom. Kain na daw kaya itong pangako ni President Bongbong Marcos na 20 pesos kada kilo nin bagas. Tako, maingawang makabakal pirming sarong sakong bagas. Kung 20 pesos talaga ang per kilo. Pero dahil man nangyayari. Dahil man nangyayari. Kaya, paano? Mr. President, dahil nangyayari ang 20 pesos kada kilo ng bagas. Saka pati sira ngunyan, magsatabang asin magsadagat, kamahal kang presyo, talagang nakakahangog. Kaya kung dahil po kamo matipid-tipid sa pagkakan ngunyan, kung pasupak ngayon kung magkakan, ay dahil naabuton ang ibang membro kan pamilya. Perming maubusan ng panira pati maluto. Bako man sa pag-ano po, dahil lang kita ikanggot, mas makinakan ang mga Pinoy kaysa sa ibang lahi. Sabi kan sa kuyang mga nakakaulay. Ang mga taga-ibang nasyon, ang ibang lahi, mas matirinabaho. Bakong makinakan, pero mas gusto nila, sige sana ang trabaho para mag-income ninda kula. Pero ang Pilipino, mas makinakan ngaya. Sa kaisipon mo, mapamahaw. Pagkapamahaw ang iniisip, mamirindal. Pag alas 10. Pagka mirindal alas 10, ang iniisip naman, mapangudtong alas 12. Or alas 11:30. Pag alas 3, nag-iisip na naman po, isnakaan. Pag alas 7, nag-iisip na naman yung pamanggihan. Nakaperang kakanyan. Ang mga Pilipino, aros, nakakapira. May midnight snack pa yan. Makinakan ang Pinoy, ano. Pero sa ibang lahi po, mga tugang, matrinabaho. Kulang sa, bako silang gayang makinakan. Mga asinsado, kitaman lugod niya kung makinakan. Garo piga-api na lugod niya ako, kita kan mala Diyos ta. Kamu ngayon ta makinakan ng mga Pinoy marisendo. Medyo patios-tioson. Kaya medyo tios-tios kita ngunyan mga tugang.
Saka an orientation kan mga magurang kan mga Pilipino. Mag-ireskwela ngayon kamo, mga aki, tangari ngayong agko ngayon kamong disinting trabaho. Sa ibang nasyon mga tugang, ang orientation sa mga aki ninda, mag-ireskwela kamo para maging maray kamong mga negosyante. Sa totoo lang po, kung i-compare mo ang negosyanteng maray, tultol, mayong halong bisyo, or kabulastugan ang negosyo, nag-aarasenso. Compare duman sa nagtatrabaho or mga empleyado. Natadol as in limitado sa naman ang income. Dahil nag-aasenso. Pero ang mga negosyante, mga tugang, iyo po lugod, ang mas nag-aasenso. Ano daw si Senadora Leila de Lima, kung dagos na pong makakaluwas naman, ano, sa, ano ni, isipon nindo, naugma naman ang senadora, medyo na absulto na sa kasong dragayod. Napapalibutan kan mga pulis kasubanggi, babarita sa national television. Ining si Senadora Leila de Lima kan mag-abot duman sa Muntinlupa RTC na pinagpawalang sala kan Muntinlupa City Regional Trial Court Branch 204 si de Lima sasaro sa mga natatada niyang kaso sa droga. Kaya librido na, malaya na ang dating senador sa 2 sa 3 kaso kaini. So may saro pa yung kaso palan na hahalaton kung ano ang magiging desisyon. Sa iyang nakabinbin na bail petition, gikan duman halis sa branch 256 yan. Sana makalaya naman siya. Kapirang taon naman siyang kulong. Kaya dapat sa tuya, pirming maging maka-Diyos. Matakot sa Diyos. As in, matakot kita. Mag-ibonin mga kabulastugan, katarantaduhan. Daigwa po kitang batas. Mga politiko man, dapat daeman pakaringis, saka daeman po kamo isip na para pampolitika. Magsilbi ka mo ng patas sa mga tao. Mayong kinikilingan, mayong tinititigan. Sa organisasyon man po kan PNP, sana manumbalik ang tiwala kan mga Pilipino. 100%. Sana itong mga eskalawag, araliw na katong mga tultol na mga opisyalis as in membro kan PNP. Para layaso na, paharaliw na ito pong mga eskalawag. Karasuhan na itong mga nagigibo ng kabulastugan, irregularidad sa sendang trabaho. Pagmati ko, mayong revoke, magiging peaceful po ang sa tuyang nasyon. Pag nakamtantaan katuninungan, ang hiling niya mo, pati ang unity, pagkakasararo, makakamtanta na. As in, makakamtanta ang pag-asenso kan lambang Pilipinas.
Mr. Leo Joshua Marcel Jorel Cayaw as the new Executive Secretary of the Office of the City Mayor. O kaya kay Sir Jorel Cayaw, congratulations. Pig designar na siya opisyalmente, pig numbra na como iyo an Executive Secretary Office of the City Mayor. Na siya, pinasumpa na siya. Pinag-designate na siya opisyalmente ni Mayor Rex Oliva as Executive Secretary. Kahit today pa man siya kayan didesignar o pignonombran na i-appoint sa araw na position nagkandidato siya. So after 1 year, pwede na. Kaya ang pagtrabaho niya sa city, libre po. Kanino to. Ngunyan, pwede na siyang mag-sweldo. Sa mga magagayo na mga kadaragahan, binibini, nandang magbali sa Miss Iriga, Miss Rinconada, Miss Bicol Tourism. Mag-iging-iging na kamo kung paano ang pag-apply dyan sa City Hall. Tangarig, at yan, balik ito sa pagulay-ulay. Mga Bicol song sanang i-play, Baka din naman niyo rimatiho na putulon man kan Facebook Bicol song din naman kayo na, Dahil naman pastidyo kayang dati-dati ang mga composer, mga singer nagdudulog sa mga registration para po i-play lamang sa mga registration ng mga kanta asing kinokompose nila na libre. Ngunyan sisingilunan mga registration pag nag-play pala. Dahil igwang inapod na anti-violation of copyright violation. Grabe, Ano yung Bicol song na yun Salampating uminaro dahil sa kung ano daw ang ikinamundo, luminayos ninyo harayo.
saday at parinlip nagpagabot nin kiray islinder dakula at tabay mabaadaw sige nin pagayon ataw bang ginasa hampang kansalming siguro ko gusto nang mag-agong sa iyang bagong ilusyon para sa pabaya kumadre ngunyan ang bagong tubo may gatas pa ngani sa labi gusto lang gumipunin akin habok ako mag-agong sa bulot taglugsot makulong sa tuhod suon pang magkagot kaniyo tangot-tangot makulong sa iyo di matia ang sakuyang kanta lalo na sang mga bagong tubo akong gusto na nindong mag-agong siguro dadai magugutom para sa pabaya kumadre ngunyan ang bagong tubo may gatas pa ngani sa labi gusto nang bumibunin akin hanap buhay ang sa indong inuton pag-asenso nindo ang isipon umabot ang oras mag-agong dahil hanggang magugutom Ay, di ko ba bayaan Malapit na buos ang sakuyang utang Si pagkaras ako ni siyang nagulan Gatas kong pinuto, di ko magayadan Bueno mga tugang, balik naman kita sa programa. Kadikit lang na music at siya naman. Diyan po sa Bato, Camarines Sur, nakaulay-ulay ko man si Vic Ramos. Ano po baga, Mayor Junjun Surilla, elected Mayor Junjun Surilla, serbihan aning preventive suspension kang Kapitolyo ni Governor Luigi Villaperte sa rekomendasyon man po siyempre kan sanggunian panlalawigan habang dinadangog po ang reklamo na dahil man na maka-influensya sa investigasyon sa dalagang kan investigasyon file palan ning appeal sa opisina ni President Bongbong Marcos na stay order or status ko muna. Kaso, dahil paaram kung may reply na or granted an sa iyang apelasyon. Kamaya man yung problema sa mo, sabi ni Vic Ramos, kung status ko or stay order, o di mamang yung problema, respetaran mi ngayon. Di padagosan sa iyang pag-service. Kaya sa ngunyan po, si Mayor Junjun Surilla Palan, iyo pa manggiraray ang nag-ookupar ka na main building. Kaya lang, medyo na alarma kayo si Vic Ramos, na may nahiling siyang makadadudang dapat
riparuhon kan PNP Bato. Kung sa irisay ngayaan pinagpapa-stay kaibanan ni Junjun Sorilla sa Office of the Municipal Building. Pero po, ang acting mayor, nagpipirma naman pa lang kan mga pirmahan. Magpirma man si Junjun, si Sena dyan na. Pero nagpalibot na nga ako nin memorandum order sa Gabos na national agency na concern yan bagay na yan Magin siguro dyan sa mga department heads na mientras na temporary ang suspension order na 60 days kay Junjun Sorilla, siya mo na ang acting mayor. And apwera kayan, kinakaipuan po na sa Lunes palan, kaipuan na ang sanggunian bayan members magtao sa iya ning authorization sa mga bangko para po siya como acting mayor yun makikipagtransact lalo na sa mga financial or gastusan, lalo nang may papasweldo ng mga empleyado asin iba pang mga gastuson kan munisipyo na kaya po na mag-withdraw sa bangko, ang iba man kaya po na i-deposito sa bangko ng mga local revenue collection. Bali anong man na sanggunian bayan. Diyan palan sa pagtatao po nin authorization, kaya puan palan dyan ang simple majority sa naman. Kung 5-5 sa endang kasurog dyan sa sanggunian na kunsyal, o dapat makaanam lamang na boto. Kung maborutuan po sa pagduhol nin authorization sa sarong acting chief executive. Na mga karibukan sa pag-serve nin preventive suspension kay Mayor Junjun Sorilla, maaman mga nagbalingaw, maaman nagprotesta, maayo man mga nagrally, at least peaceful. Ang temporary suspension na ini madipindi pa kung sa investigasyon kan sanggunian panlalawigan kung talagang igwang violation, baad magpaluwas ng final ng suspension. Baad madagdagan pa ang 2 months suspension. Sabi ni Vic Ramos. Digdi ba kaito kan panahon, mga nakaaging panahon, igwa man kaito digdi yung mayor sa Rinconadang reklamo manin konsyal na kaabot sa desisyon na ining sarong mayor sa Rinconada kan panahon anong taon daw to na pinalawasan ng perpetual disqualification to hold any public office.
ang mayor pala, ang gabos pala na local chief executive mga tuga, dapat pala sa mga aksyon, implementasyon, lalo na kung palaog ang income sa gobyerno asin gagamiton or ipapales or ipaparental ang sarong propiedad o edipisyo kan sarong gobyerno lokal. Dapat pala igwaman palang kayo inapod na bindisyon o pagtugot or authorization ang sarong institusyon arog kan sangguni ang bayan. Nangarig maging smooth sana asin mayo pong problema. Ano po mga chief executive officer, sa mga chairman of the board, sa mga presidente ng korporasyon. Dahil pa lang pwede na basta na sana masusunod po ang presidente, dahil man basta nasusunod sinda kung ano ang sa hindi mga kagustuhan. Kung may board of directors, dapat pala igwang inaapod na resolution kayo ng mga board of directors. Itong planong bugtakan na dyan ng community college, na may luti na palang dyan na dapat pabugtakan na ng eskwelahan, pero naabala pa. Kaya baka kung ang acting mayor, yun na po ang pirma o magpagibo ng dokumento na garo nagdudonar na ng lote ang LGU Bato sa Kapitolyo na po isusumitir. Tangarig ang Kapitolyo nakaready naman ang budget ninda para sa pagpagibo po ng Bato Community College na inaapod. Para itong mga estudyante, mataning pagkakataon man na makapagtapos sa koleyo, nin libre, baka gwapang stipend niya, lalo na itong mga yaon sa bukid or coastal na mga barangay. Pero yan sa pwedeng trabahohon ni acting Mayor Vic Ramos. Administrasyon ni John Sirilla dahil tapaaram kung nakapag-donar na po, nakagibo na ng dokumento ng deed of donation sa kumpirang hektaryang lote na tutugdukan ni Bato Community College. Pabor po yan sa mga estudyante, sa mga kamagurangan, nansendang mga kaakian, maging mga professional. May mga big time project man digdi si Mayor Rex Oliva. Kampanahon na siya nagkakampanya. Ang mga big time project niya, mga pet program and projects niya, city colleges. Medyo apektado lang kaniyang mga university ta sa Iriga na mababawasan ang enrollee sa enda. Kung ang Iriga City, magkaigwa na po nin inaapod na city college or public university or public colleges. Magayon ba ganyan, O sana sa termino ni Mayor Rex, mangyari naman po ang saro sa ang gabos na plano niyang magagayon na project, di ba? Arog kan public hospital. O magayon baga magkaigwa kita digring public hospital. Although apektado lang kayan itong mga private hospital tadigdi kung may public hospital na kita. Pero sa mga public hospital, dapat ang serbisyo arog po kan Bicol Medical Center or Bicol Regional itong BRTTH sa Legazpi.
garo man sa ng Bicol Medical Center. Kompletong hospital equipment, facilities, employees, doctors, mga espesyalistang doktor, mga nurses, as in mga ambulansya, as in sa mga laboratory, equipment, machinery. O dyan baga sa to sa Banasi Bula, ang Kapitolyo Provincial, kan panahon ni Governor, dating Governor Mix Villaferte. Asin ngo niyan, ilihidong Congressman sa Rinconada, nagpatugdok, nagpagibo, nin inaapod na provincial hospital. Parang anong apod kaya ni? Ining sa Banasi Bula, anong apod kaya? Camarinesor Government Hospital ba yun? Camarinesor Hospital? Medical Center? Parang araw kaya? Na kompleto na po baga nin mga kagamitan, iguana dyan mammogram machine. So mga babae na may problema sa suso, para maaraman kung cancer, may breast cancer or mayo, iguana dyan mammogram machine. Iguana dyan CT scan machine. Baka iguanang MRI. Iguana dyan X-ray. Iguana dyan ultrasound. Mga libre pati ang serbisyo. Nagiging COVID treatment facility papati padagos. Ano po? Dakulang bagay po bagayan. Kung maaprobara na po kan Department of Health na maging garo-arog na ang serbisyo kan BMC, di nagray na sa Rinconada. Magkaigwa pa kita dyan sa Nabuwa nin pampublikong hospital, magkaigwa pang pampublikong hospital sa Iriga, di salbado ang mga naghihilang tang kababayan. Lalo na itong mga senior citizens na dit-dit nagpapadalagan sa hospital ta gulpi ng Maratiun. So mga pig-ooperahan, at least makalibre-libre na lamang sa gastuso. Yaon tamang-tama po ang field office kan DSWD sa Iriga City. Madali ang pag-process, pag-agad tabang. Pag-agad medical and financial assistance, di ba? Lalong-lalo na ang Kapitolyo Provincial. Igwa po kita digding inaapod na Kapwerte Medical Headquarters. Para po sa mga naghahagad ng tabang, medical, pambayad sa ospital. O di durdroble ang makukuha ng tabang sa tuyang ahensya as in probinsya, as in sa mga syudad, as in munisipyo ta. Sa mga local chief executive, igwaman sindang programang AX, itong Assistance to Individual in Crisis Situation. Tig-2,000 man po yan, parang medical assistance man po yan. Di triple, kanakulan pwede tang dalaganan po ng tabang. Tapos, ang hospital pa, kung mangyari na ang public hospital sa Iriga ni Mayor Rex na Oliva, igwa pa kitang Banasing Provincial Camarinesor Medical Center. Kung mangyari pang magkaigwa sa Nabuwa nin public hospital, di abana. Grabe po ang pagpasalamat kan mga tios tang kababayan. Dawa mayayaman, pwede dyan ma-admit. Maka ano-ano naman. Hindi maapektaran dyan siyempre sa mga existing na mga private hospital sa Rinconada. Kung public university man or public colleges magparadakol, o di medyo maapektaran man dyan ang mga pribadong universidad sa Rinconada. Ang karahayan pati kan serbisyo man kan probinsya, tasabaaw po, igwa na dyan na Baaw Community College na sa paagi po ni Congressman Mix Villaferte, piglalakad niya ini sa Congress, as in sa Department of Education or sa CHED, na maging expertise sa ngaranin na edukasyon. So lalong madakol po ang magiging mga professional ta
mga ining sa license education for teacher. Ining let ito mga teacher, magiging mga graduado dyan, dako lang bagay na magkaigo kamong graduado dyan na eksperto ni sinda sa edukasyon. And si SPC, magiging naman ini, State University in Bicol. Grabe, kampano naman yan ni Congressman Sal. O kaya niya ako maasin sumaren, mga taga-Rinconada. Mangyari pa ang 20 pesos na kada kilo nin bagas ni President Bongbong Marcos. Kaya ba, mapauros pa po ang presyo kan mga mayor na barakalon. Asin presyo kan gasolina. Kaya ba di, grabing pagpasalamat na po sa enda, mga tukang. Dahil dahil kita nasala sa mga mauurag na mga nailirtang opisyal kan sa tuya pong gobyerno. Alam mo daw, music man nga na kita. Sa Sabado. Magkakuha ka man, kasangli. Dai makaarog kan sa kong ugali. Ay nanay ay tatay ko na po marao. Bukan palo, ibuntog sa lawon. Kung mahiling nindo na nagtanon-anon, ay nanay ay tatay sa kuda magtulos. Ay nanay ay tatay sa kuda magtulos. Bulkan bulusan mayon isaro, dagagong tunay. Sa man ako paduman, di ko man lingawan. Maski ngayon na ibang lugar, sa kong maabdan. Luhat sa mata ko, minabuluspon, narumduman. Bulkan bulusan, na nasa probinsyang Sorsogon. Bulkan Pizarro laman, nasa probinsyang Camarines Sur. Probinsyang Albay, nagyaon ang bulkan na ngayon. Ang gayon niya, daing karibay, orgulyo ng Bicolon. Inong pagkamuot, nasiring sa banwit, nadainin paon. Day makalawot, nadaing sakayan, day panin balon. Day makapundo, nadaing sinipit, day ning buntuon. Mabuyong lumawon, nabari si Kati, naputol si Sagwan. O madaas na habagat, laya ko nag-isip, nadarapang ngani. Si Kasungkong
Oy, good morning palan kay Mayor Miguel Basco kan Bula, Camarines Sur. Magayuno na palan dyan ang sa iyang resort. Nag-ooperate na. Dangan ini pong paabutan ko man ng good morning si Councilor Inton Paro Balyebar. Saro sa matalino maygos na konsyal pero ming nagaantabay man sa Satuya. Sakaan sa iyang aki na pigtutulod kan mga taga Barangay Salvacion Bula na magkandidatong kapitan. Palayogan tama ning good morning si Kapitan Dingdong Antioquia Balyebar. Oy, si Kagawad Greg Puntanal, may man ining nagaantabay. Sa Pilipinas, sarong Domingong celebrar. Sa salugan na Happy birthday kay Ma'am Marieta Almonte. Birthday niya pala niya. Si Ma'am Marieta Almonte Tataro. Paborito ko ning teacher sa English sa CSPC kan pa naman. Si Pinsan na Lolit Mansira Nantis, happy birthday man. Guess ka na, padis ako. naglalagaw Mag-guess ka na. ako sa tampin sa loob. Nagkahiling Oy, good morning kay paring Jess Gonzales ang tagapagtaram kan. Noy, dari daw to kawanig diyo si paring Jess. ang laon. Noy. Tukawan. Mga tugang, igwapa man kung natatadang 10 minutes. Mag-uli-uli daw kami kaning idol kong ini. Idol ko ni sa City Hall. Sa rock ko ini. Digdi ka sa araning ko idol ta. Mailingan sa imong kagwapuan. Good morning, paring Jess. Saro po sa Maygos na tagapagtaram kan City Hall. Kaniriga. Yes, good morning, Joe. As in, good morning sa gabos na parantabay kan sa imong programa. Oo. Actually, bako kita ang tagapagtaram kan bagong administrasyon kan lokal na gobyerno kan syudad kan Iriga. Alagad paabutan ko nin marhay na aga ang gabos na mga empleyado kan City Government of Iriga, partikularmente ki honorable sa satuyang alkalde si Mayor Wilfredo Rex Cuba Oliva. And syempre, good morning man sa samuyang bossing si City Administrator Attorney Maharlika Ramon Uaferina, as in ki Sir Jorel, an executive, ang bagong numbrahan na executive secretary kan sa tuya pong alkalde. Good morning sa gabos. Araw mo kahit tubagaan, nagsiservis siyang dyan sa City Hall, pero maayong sweldo ta, nagkandidato. Iyo. Oo. Pero ngunyan na opisyalmente na siyang pinagnomra ni Mayor Rex na executive secretary, ma-start na maganda ko ang sweldo. Kaya congratulations kay Jorel Kaayaw. At mahigos man pati yan, very active yan si Sir Jorel Kaayaw. Opo. Ang gabos bagang mga department head ngunyan, palayogan ta ng congratulations sa pengenot ni City Administrator Marlica Ramon Wapirina II, si Attorney Wapo talagang daw ang media, pag ini-interview siya, open naman rin sa iyang office, saka maygos. Working City Administrator. Siya lang ang nailing kong City Administrator na pirming na-invite kan sang gunian na panglunsod ngunyan sa pahinginot ni Vice Mayor Ichilde Mayawat para mas lalong, kumbaga sa matabangan in aid of legislation or ining mga legislative inquiry, at least nakakatabang na maray sa pagpapaliwanag ta abogado Oo, saka napod kaya pag city administrator ika little mayor. Yan. Na talagang haros gampanan mo na ang trabaho kan sa rong nagtutukaw na alkalde. Sa ngunyan palan, saro pa lang ang igwa pang mga nanumbrahan na bago si Mayor. Igwa pa.
O kaya lang nalingawan ko garo full-fledged na ang city assessor. City Si Sir Alvin napidlido ka ito. Basta si Sir Edwin Albino. Si Sir Garo, bako lang ako, correct me if I'm wrong. Pero kuyan ko lang. Garo yan ang na hagop kong informasyon. Sa market office, isinan sa to yung OIC market superintendent. O sabihin ta ng ano naman, regular ng magiging market superintendent. Mayo akong kuyan, pero ang namamayungon yan dyan pwede si Ate Fatima Adayo. Siya Oo, babae. Si Sir na Ariel Blanco. Saro sa mga kabuhan man kan opisina kan merkado. Ayo. Diyan pa lang sa market, igwa dyan mga collectors, Ay, igwa oo. man Good morning sa satuyang mga collectors. mga sisipag, mga mabait, mga honest na mga collector. Yan ang mga nakakasaro sa mga talagang nagtatabang tanganing makakuanin pundo ang sarong lokal na gobyerno. Isipon mo na interview ko si City Administrator Wapirina, nag-increase pa lang collection sa rental and business taxes. Saka itong naging isyong 2.45 pala niya, bako yung 2% lang na gross annual pala pati yan, per annum income from vendors, talagang naglalaog sa kabankan lokal na gobyerno. As in, pig-i-issue ng resibo. Kaya, magin inipong sa rental, collection sa rental, nag-increase ng kung perang milyon, saka ini yung business tax, nag-increase ng almost 5 million. Kaya, but sabiyon, magayon an pangungulikta, tol-tol, as in, lalong nag-aangat ang sa to yung ekonomiya pag-araw kayan. So, ang madali na ba kitang mag-celebrate Idol Jess kaya ning Pinta kasi. Salamat na pinagirumdum mo ako. Antes kitang magbalyo ako duman sa ibang estasyon. 10 o'clock maprograma. May programa akong ihapot mo gi attorney. Labo lang kan sa moyang opisina ang City Tourism Office para po sa search for Miss Iriga Rinconada as in Bicol Tourism 2023. Aram tagabos mga tugang na nahaloy-haloy po kitang mayo kay niyong beauty pageant na ini dahil po sa pandemic. And gigibuhon po ang screening sa May 26. Uy, madali na yan. May 26, alas 8 abot alauna po nin pagkahapon sa Poultry kan Masuso Spring Resort. Ano yung imbitaran mo man kami? Actually, in the evening, kundi ako napapasala, igwanin media presentation. Press con. Okay. Yan ang nagsumitir na ako kan mga estasyones na iimbitaran. Garong mapang nakakaabot sa mo. Yun, marireceive even the second runner-up and first runner-up. So, ano ang qualification para makabali sinda? Dapat 17 years old. 17 years old? Ang edad niya. Tapos never na naging ma'am? Yes, dapat in good moral character, dahil naging ina, dahil nagkaigwanin agom, talagang kuyan siya. Sa mga vital statistics, sa mga dahil ba pwede magbali dyan ang chabi-chabi o talagang dapat sa mga sexy lang? Sa mga organ na beauty pageant? Actually, mayo man kayan mayo man problema, bastang qualified siya. Dahil ba, mataba-taba, basta magayon. Actually, mayo man nakalaag naman na pag chubby dahil pwede. Beauty and brain kita. Okay. Pero syempre lamang dapat beauty. Bako may yung brain contest. Correct. So Jo, siguro mapaliw muna ako. Thank you so much. Salamat po. May 26 ang screening. Alas 8 abot alauna nin pagkahapon duman po sa Poultry kan Masuso Spring Resort. Tapos igwa pa kitang presko nagigibo. Igwa po yan. Mangyayari Pizza yan. Man ito 26 man. Kaparehong petsa po yan. Banggi ba yun? Okay. So, okay, thank you very much po. Thank you po. Ang balita ko, ma-start na pati ang parang nindo? May launching. Launching kan ining radio program kang LGU. Opo. Thank you. Support namin sa endo Thank you po. Thank you si Sir Jess Gonzales.
kan Office of the Public Information kan Iriga City. Salamat na maray paring Jess. Nag-drop by ka digdi sa Samoyang Office, sa Samoyang Station. So sa lalo technical ang sa kuyang partner digdi si Engineer James Oco, lalaking laging mabango. Sa information ang sa tuyang white boy si Ricky Sagayap, oo. Dangan sa transmitter si Tony Matic Saison, yan man naman si Engineer Abilin Dontoralio and si Engineer Charlie Buenabra, si Idol Cap Charlie. Sa opisina, yan naman dyan si Ma'am Kayla Licacion, si PM Manding Sarion. Yan naman si Jose Bostillos, alias Chingsi. Ang tabayanan pag 2 o'clock. Ang sa iyang programa ngayon na hapon, na may mga guests siya dyan, magayon ng programa niya. Sa mga Facebook Live viewers, thank you so much sa pag-view, especially sa sakuyang Sister Angel, Marisa Mendoza, thank you so much sis. Sa Gabos-Gabos, mga nagantabay sa mga transistor radio ninda, thank you so much. Ini po si Joey Lim, salamat. Standby sa masunod na program.